Як стаць сябрам участковай выбарчай камісіі? Што дзеля гэтага патрэбна? Чаму нашы з вамі галасы заўсёды лічаць адны і тыя ж людзі? А потым ні адна цывілізаваная краіна свету не прызнае нашы выбары дэмакратычнымі. Адказ на ўсе гэтыя пытанні просты. З аднаго боку, усе выбарчыя камісіі фармуюцца выканаўчай уладай, а з іншага боку, мы з вамі не карыстаемся сваімі правамі. Таму што стаць сябрам участковай камісіі можа любы грамадзянін Рэспублікі Беларусь. Напрыклад, вы дзеля таго, каб стаць сябрам участковай камісіі, которая будзе лічыць галасы, вам неабходна пражываць, ну, быць прапісаным альбо зарэгістраваным на участку, дзе адбываецца галасаванне, і сабраць у сваю падтрымку не менш чым 10 подпісаў паўнагадовых сябраў Рэспублікі Беларусь, которые таксама пражываюць на гэтым участку. Давайте з вами паспрабуем, каб гэтая выбарчая кампанія прайшла иначе, чем все папярэднія, каб 9 жніўня 2020 года наши з вами галасы лічылі простыя грамадзяне Рэспублікі Беларусь. Дзеля гэтага я попрошу вас перайсці па ссылцы, которая ёсць под гэтым відэо, ну і зрабіць некалькі простых крокаў. Першае, вы там знойдзеце табліцу з апісаннем усіх выбарчых участкаў Рэспублікі Беларусь. Знайдзіце той, на которым прапісаныя вы. Далей скачайце форму у падтрымку вашага вылучэння ў якасці сябра участковай камісіі. Абыдзіце свой пад'езд альбо свой двор і збярыце не менш чым 10 подпісаў, ну, іншых грамадзян Рэспублікі Беларусь, якія таксама зарэгістраваныя ў межах гэтага участку. Далей ідзіце ў свой выканкам і падавайце гэтыя подпісы. Я нагадаю, што апошні дзень вылучэння — гэта 21 чэрвеня, гэта нядзеля, таму, калі ласка, паспяшайцеся, сабраць 10 подпісаў вельмі проста. Я думаю, што вы гэта зробіце, ну, за 30-40 хвілінаў. Давайте зробім так, каб па ўсёй Рэспубліцы Беларусь вось простыя грамадзяне Рэспублікі Беларусь, не сябры БРСМ, не сябры Белай Русі і іншых праўладных арганізацый, а мы з вами вылучылі свае кандыдатуры ў сябры участковых камісій, ну і падалі подпісы за наше вылучэнне ў мясцовыя раённыя выканкамы, а калі ў горадзе няма аддзялення на раёны, то ў гарадскія выканкамы. Апошні крок: абавязкова звяжыцеся з намі. У спасылцы у апісанні таксама ёсць форма, которую вы можете запоўніць і пакінуць свае кантакты. Ну, альбо патэлефануйце нам па тэлефоне, напішыце па имейле. Калі вас не уключаць у сябры участковых камісій, мы акажам вам юрыдычную кансультацыю і дапаможам абскардзіць гэта рашэнне. Сумленныя і справядлівыя выбары ў Рэспубліцы Беларусь — гэта справа кожнага з нас. Калі ласка, сябры, далучайцеся да незалежнага назірання, вылучайцеся ў сябры участковых камісій дзеля таго, каб абараніць нашы з вами галасы. З вами быў Віталій Рымашэўскі. Будзем разам, разам мы пераможам.